Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Cakep amat ya kalau bentukannya model. Jadi pengen hilap gua. Iya lai, jadi pengen tukar tambah bini gua. Kakak. Jangan medet. Kalau bisa jangan ditukar tambah, tapi nambah biar punya dua. Kakak. Ide bagus itu lai. Kakak. Mah, kira-kira kalau ayah jadi tuyul, mama jadi apa? Jadi majikannya dong, biar ayah nyusunya sama mama. Ih, romantis banget. Yaudah, ayo kita pulang. Cut. Bagus. Kita break dulu ya. Gimana lai, acting gua? Udah kayak beneran kan? Cocok udah lu jadi raja tuyul. Kakak. Pantes artis banyak yang selingkuh ya. Ternyata kalau syuting bareng sama wanita lain bisa cinlok lai. Maksud lu cinta dicolok dan? Cinta lokasi lai. Norak buat lu. Semua tergantung iman kita masing-masing. Kalau iman lu kuat ya aman-aman aja. Tapi iman gue nih yang kagak kuat kalau ngeliat cewek bening dikit. Kakak. Au, Bang Baron. Bang, foto bang, foto. Waduh lai, rezeki nomplok lai. Lah, sama saya kagak neng. Kagak ah, saya maunya sama Bang Baron aja yang gantengan. Tuh, lu dengarkan lai. Kakak. Cium boleh cium? Boleh dong. Banjir, tolong banjir. Banjir. Banjir pala lu. Mau nyium siapa itu? Pakai monyong-monyong begitu ah? Anu mah, nyium mama. Ah, Goro, udah ngaku aja. Ayah punya selingkuhan kan? Buset, kagak mah. Ayang ngimpi inget waktu kita pacaran dulu mah. Kapan kita pernah pacaran? Tuh kan ayah Goro. Waduh, salah ngomong gua. Maksud ayah waktu kita malam pertama mama. Au ah, jangan mentang-mentang sekarang ayah udah jadi artis terus punya duit, terus ayah main perempuan lain gitu. Ingat, jatuh bangunnya ayah, ada mama yang selalu support ayah. Iya mah, ayah mah kagak bakalan tergoda sama wanita lain selain mama. Ayah udah tua mah, cewek mana sih yang mau sama aki-aki? Banyak lah, yang besok mau mati aja masih laku kalau punya duit miliaran. Gimana sih? Aduh, salah ngomong lagi gua. Udah, pokoknya ayah janji dah kagak bakalan selingkuh. Janji ya, pokoknya kalau ayah selingkuh, mama sumpahin burung bango ayah kagak bangun-bangun 7 tahun. Buset, iya. Buset, lah ngapa sih roh? Abis udah gue basah semua ini. Bodoh. Pokoknya awas aja kalau sampai ayah kawin lagi. Lah, siapa yang mau kawin lagi sih? Bodoh, pokoknya awas aja kalau sampai beneran. Beneran apaan sih? Perasaan ayah kagak ngapa-ngapain dah. Bodoh. Mama ngapa sih? Mama denger dari siapa kalau ayah mau kawin lagi? Mama ngimpi ayah selingkuh, terus mau kawin lagi. Astagfirullah. Jadi cuma gara-gara mimpi ayah mama siram. Bener-bener dah. Oke kalau begitu, ayah mandi dah sekalian. Makasih ya, udah dibangunin pakai air. Nih Mang, jatah lu. Lah, yang bener nih. Gua digaji nih ceritanya. Upah Mang, bukan gaji. Emang gua PT kali, bisa gaji orang. Iya juga ya. Ini kayak kebanyakan nih. Masa sih? Yaudah, kalau kebanyakan gua ambil lagi nih. Buset, janganlah. Speak doang gua. Cukup udah ini caranya. Pokoknya jangan bosan ya Mang, nemenin gua usaha. Siapa tahu nanti lu bisa buka cabang di tempat lain. Iya juga ya. Pokoknya sampai kapanpun lu gua temenin li. Kemanapun dan dimanapun, pokoknya gue selalu ada buat lu. Pret, kalau gue boker, lu temenin juga gitu? Temenin lah, gue masuk ke WC, nongkrong bareng dah. Kagak mau modar apa lu Mang? Terus kalau gue modar, lu mau nemenin gitu? Mau lah nemenin gotong mayat lu ke liang lahat. Iya ya, kata gue mau nemenin gue modar juga kali. Buset, kalau itu mah urusan takdir li. Paling gue gali kuburan lu gali nongkrong dah bareng. Gila udah itu mah. Kak. Sabar dong, Ay. Nanti juga ayah beliin mobil Pajero biar tetangga sebelah tambah iri sama kita. Ah, yang bener ya. Makasih ya, Ayah. Sama-sama cintaku. Awas aja kalau pulang. Mirna empos pahanya sampai ungu. Giliran acting aja romantis banget. Giliran di rumah mah boro-boro romantis. Kesel. Makasih ya, ya udah beliin mama perhiasan. Iya, sama-sama sayang. Nanti kalau ayah sudah naik pangkat, ayah janji bakalan ayah beliin jet pribadi biar tetangga kita tambah kepanasan. Yang bener ya. Terima kasih ya, ya. Duh, jadi tambah sayang deh sama ayah. Mwah. Sabar roh, sabar. Mah, ayah punya pacar lagi ya, Mah? Bukan dek. Itu teman ayah di lokasi syuting. Emang teman harus dicium ya, Mah? Yosi juga mau cium teman Yosi ah. Liatin aja kalau pulang. Soro dodok dadanya biar nyesek. Apa-apaan itu pakai segala dengan ciuman. Bilang aja mengganjen. Yolanda, terima kasih abang-abang encang-encingnya babe yang udah ngundang kita di acara ini. Semoga komunitasnya sukses terus dan jaya selalu. Mang, video lu peyep mang di TikTok mang. Siapa yang videoin ini mang? Tahu dah, mana sempet gue videoin gue sendiri. Wah, viral ini kita mang. Ya, terus gimana nih Meng? Ditangkap lagi nih kita kira-kira. Buset, emang kita maling duit negara? Viral dulu baru ditangkep. Ini kan viral cuma gara-gara nyanyi, Mang. Bah, iya. Gue udah ketakutan aja masa. Terus kalau udah viral begini, udah gimana kita, Meng? Kagak tahu dah. Tapi mudah-mudahan aja jadi banyak job nyanyi gara-gara viral, Mang. Amin. Wah, jadi artis dong kita, Meng. Bisa jadi, Mang. Kagak nyangka amat ya, dari kecil punya cita-cita jadi mandor proyek, gedenya jadi penyanyi. Wah, kak. Yang tinggian dikit, Meng, kagak ada apa cita-cita lu. Lah, mandor proyek juga, Mang. Kalau proyeknya IKN, udah pasti makmur hidup, Mang. Cita-cita mah kagak perlu tinggi dah. Yang penting halal, Mang, penghasilannya. Setuju gua, tapi gua juga kagak nyangka, Meng. Cita-cita gue dulu pengen kerja di PT Bonapit, kagak kesampean gara-gara batas umur sama ijazah sanawiyah. Udah kagak apa-apa, Mang. Namanya juga aturan negara. Tapi inget, Mang, aturan Allah lebih indah, Mang. Yo, Imam men. Udah yuk kita ke Pomarni, bayar rokok yang kemarin. Wah, kakak. Wah, iya, belum kita bayar ya, Mang. Udah. Udah, Ing, minta sama baba baru lu modal buat usaha. Ya, malu, Er. Pakai segala malu dikata. Terus lu mau minta modal sama siapa, Meden? Di bank emang data lu udah jelek dari dulu. Jangankan data, muka lu aja jelek. Kak. Seharusnya lu paham dong, Wer. Masa udah gua keluarin jurus andalan gua sih? Ya lu pasti bangga, Wer, punya anak kayak lu. Paling itu jurus lu. Kagak lah. Tapi kira-kira usaha apaan lu ini? Kalau soal modal mah tinggal ngomong gua. Paling malu-malu dikit. Apaan ya kira-kira? Lah, mau kemana, Pok? Beli racun tikus. Lah, emang fotonya Emang Toleh udah kagak ampuh ngusir tikus, Pok? Dia yang gusir. Parah lu. Bagian begitu kan mamang lu, Ing. Kek. Iya, kata siapa mamang lu? Mau kemana, Pok? Mau beli bacon. Fotonya Mang Godan udah kagak manjur, Pok, ngusir serangga. Kagak, udah diam lu. Ngapa jadi asem-asem banget ya mukanya? Kok Sarah mau Mirna? Ada apakah gerangan ini ya? Feeling gue sih kagak jauh ini mah sama masalah keluarga. Iya, gue juga tahu. Tapi masalahnya apaan, doble? Lu tahu kan dia orang udah pada jadi artis. Ya wajar lah kalau mainnya sama artis-artis cewek juga. Oh, cemburu jereng. Cemburu buta. Iya, kalau belum terbukti mah. Kalau udah terbukti selingkuh tuh biar cemburu buta namanya. Ya juga ya. Ya udah, seperti kalau aja. Kak. Assalamualaikum. Ayah pulang. Ma, mama. Assalamualaikum. Buset dah, dikunci. Ma, mama. Untung lu belum masuk, Dan. Lah, ngapa, Lay? Gua dikunciin pintu sama bini gua. Sembabat banget dah, bini lu sama bini gua. Ini gua kagak bisa masuk juga nih. Ya, tidur di luar udah nih kita. Ngapa jadi oon banget sih lu? Hotel Oyo masih buka lah 24 jam. Wah, iya ya. Duit banyak ini. Ayo dah. Gas lah. Kalian jajan kagak nih? Lah, kalau hawanya dingin, terus kita butuh kehangatan, apa boleh buat? Kita jajan. Kuy.